Vâng, xin chào tất cả mọi người nhá. Đây là cái con gà mái F2 của mình nhá. Con này đẻ con rất tốt nhưng mà nó đang bị bệnh. Đó, sưng phù đầu này, hen khẹc này. Đó, CRD này đấy. Đây nhá, hôm nay là mình sẽ chứng minh cái thuốc của mình tiêm con gà này nhá. Chỉ cần hai mũi nữa là khỏi nhá. Đây này. Bên này thì vẫn chưa vấn đề, bên này. Ui giời, sợ thật đấy. May mà nhìn thấy nhá, nếu không là xong luôn. Đây nhá. Cov tshuaj mas zoo tiag tiag no kwv tij nej saib, tau ob hnub tom qab na kuv niam poj qaib qus no na. Mob mas nej tsum cais os, nim no mob kuv muab cais kiag sab no, kuv saib sab pem no. Kuv tseem hais kuv txiv, cov tshuaj kuv siv los ces kais cov no tsis zoo ces lwm yam kuv yeej tsis txhaj li. Nej saib, ntsej muag du dai no xwb na. Kwv tij, zoo tiag tiag na. Hnub ib mus tib xav thiab tuag no. Ok, zoo lawm, zoo siab. Tus no kuv tus poj zoo me nyuam tshaj plaws kwv tij. Yog hais tias tus no tuag thiab mus khuv xim tshaj plaws lawm. Saib zoo os, tsam nej tias kuv dag na. Cia los lawm ze no.